Shalom ma hubanta haganupan. Sahali nari isapa hanami ibagas semangat pakon malas ni uhur. Shalom. Iya, tarpuji ma Tuhanta. Selamat hari Minggu, pakon selamat beribadah ma ihatahon hanami hubani huria na dob adong domma hadir i gareja on, atap na mandihuti ibadah on secara live streaming melalui channel YouTube GKPS Padang Bulan. Ibadahta sadari on, ai ma ibadah khusus Minggu Inang sa-GKPS na pa-67-hon, pakon Hari Perempuan Internasional bani Minggu Invocavit 9 Maret 2025. Bapa, inang, na maposo ronsi haganup huria, arap uhur nami, dob salosei ibadahta on, ulang mulak be hita. Tapi riap ma hita marmalas uhur mandihuti acara perayaan Pesta Seksi Inang GKPS na pa-67-hon. Tarima kasih. Sonari ipungkah hita ma ibadahta. Horas ma hubanta haganup huria ni Tuhan. Bapa, inang ronsi ganup niombah na dob martumpu ijon. Tarpuji ma goran ni Tuhan. Ia na sai tong riap pakon hita bani ganup na masa. Ia do na manogu-nogu hita mandalani ari-ari ni goluhta, mandompakkon buei hamaholon. Nuan, marpesta Minggu Inang do ganup hita sa-GKPS. In ma na laho paratahkon pasal hajongjongan ni inang bani horja pangidangionni i tongah ni huria, keluarga, sonai age i tongah-tongah masyarakat. Sonari marsaat teduh sejenak ma hita, martonggo ma hita ibagas paruhuranta bei, parsisir hita ma hadirionta. Buka hita uhur ampa pikiranta na laho mamasuki ibadah. Amen. Saat teduh selesai. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita Haleluya 414, ayat 1 das humbani 4. Sanggah mandoding on, masuk ma barisan prosesi. Haleluya. Sirsir do nuan hanami inang i huriamu, laho mangidangi Ham. Patalup janah papansing Ham ma hanami, gabe sipangidangi na martoru ni uhur, anjaha gabe hitei ni pasu-pasumu. Domma roh hanami nuan riap pakon huriamu, ibagas unduk janah borsih ni uhur. Sai pasaut Ham ma harosuhmu humbannami. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa, olopkon ma Ia, Jahowa do Raja, hitir ma sagala bangsa. Marhotak do Ia bani herubim, dugur ma tanoh on. Puji ma Jahowa marhasoman hu sapi, marhasoman hu sapi ampa doding na gamos. Marhasoman tarombit pakon sora ni tanduk, marsurak ma i lobei ni Raja Jahowa. Roh ma hu lobeini marhasoman puji-pujian. Olopkon hita ma Ia marhitei doding. Masuk ma hita, manrogop anjaha marsombah. Manrogop ma hita i lobei ni Jahowa sitopa hita. Puji ma Jahowa ale tonduyhu, ai banggal do Jahowa, Raja na bolon, siatasi sagala naibata-naibata. Olopkon ma Jahowa ale tonduyhu, dingat ma idop ni uhurni. Ai marsundut-sundut do idop ni uhurni bani na mangkabiarisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Bapa na sai tongtong mansarihon goluhnami. Ibagas malas ni uhur do hanami mamuji pakon pasangapkon Ham bani Minggu Pesta Inang sadari on. Bohali Ham ma hanami marhitei uhur na bayu, ase tongtong porsaya janah gabe sipambalosi hanami bani ganup sura-suraMu. Pakei Ham ma inang i tongah-tongah kuriaMu gabe parhiteianMu. Pataridahkon hinadear ni layakMu, ase tongtong ringgas hanami mandalankon tanggung jawab i tongah-tongah ni keluarga, gereja ampa masyarakat. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria. Hata ni Tuhan bani Pasalmen 103 mangkatahon: Puji ma Jahowa, ale tonduyhu, anjaha ulang ma halupahon ganup dear layakni. Puji, pasangapkon hita ma Tuhanta, mandoding ma hita Haleluya 408 ayat 1 pakon 2. Haleluya. na martarima kasih. Puji hita Tuhanta, halani ganup pasu-pasu, gelayakni hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Dodingkon hita, dodingon ayat na paduahon. Tangar hita ma gatih ni titah na 10 in, ai na tarsurat bani Kolose 3 ayat 12 sampai das hubani 14. Ai pe nasiam na dob pinilih ni Naibata, na mapansing anjaha na hinaholongan, pakei nasiam ma biak paridop ni uhuran, habasaron, toru ni uhur, halamlamon ampa lumbang ni uhur, marsianju-anjuan anjaha marsisasapan dosa. Anggo marpakurangi uhur ni na sada dompak hasomanni, songon na dob isasap Kristus dosa nasiam, sonai homa nasiam marsisasapan. I atas ni ai ganupan, dalankon nasiam ma holong ai, ai in do rahut-rahut ni sagala hadearon. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amin. Jesus ai ma Raja sagala raja, goranNi banggal, sangap ampa marmulia, anjaha Ia do markuasa ibagas haganup gulmit ni goluhta. Pujion hita ma Tuhanta, marhiteihon doding Haleluya 304, ayat 1 pakon 4. Sai dodingkon ma goranNi laho manaksihon in. Paima das hita hu surga, laho manomba Tuhan in. Dodingkon hita humbani ayat paopathon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na pansing anjaha na sangap, na mangidah torus hubagas uhurnami. Na roh do hanami nuan hu lobeimu mansopotkon dosanami na banggal in. Ai buei do ari-arinami iparambur-rambur hanami bani halilian na so margagan. Ganup tongkin do hanami pandur lang mardingat na bujur. Gati hiranan Ham Tuhan, hape buah ni in seng jumpah Ham hubannami. Manringis do Ham Naibata, mangidah ganup parlahounami in. Pori ihatahon Ham, roboh ma in, mase masoya tanoh in bahenon ni in. Andohar marbuah hu lobeian on, tapi anggo seng ra be na roboh ma. Holong ma ateimu Tuhan mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dosanami in. Topa Ham ma uhur na bayu bannami, ase ulang inunut hanami lalap mardosa. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Nuan manrogop hanami i lobeimu. Na mangaku do hanami Tuhan, gok dosa do hanami bani keluarga ampa rumah tangganami. Itopa anjaha itotapkon Ham do hanami gabe inang, gabe hasoman saparangguan bani paramangonnami. Itotapkon Ham do homa hanami gabe inang bani niombahnami. Tapi lape idalankon hanami haganupan in ibagas tanggung jawab. Lang sai totap hanami mangajari niombahnami marhitei podah halamlamon. Gati do hanami lolei laho mangajari sidea ibagas holong, gariada gatinan do hanami ibagas gok ringis. Halani ai ajari Ham ma hanami Tuhan bani sihatahononnami, ase dear parsahapnami. Gabe parhata na mantin ma hanami, sai horomonnami na masambor. Ase margogoh tongon ganup hata podah ronsi pangajarionnami. Paondos Ham ma Tonduymu, laho mambobai hanami mangkorjahon ganup tugas pakon tanggung jawabnami in. Ase sintong gabe inang na parohkon pasu-pasu hanami on bani rumah tangganami bei. Manrogop do hanami nuan i lobeimu. Iondoskon Ham do hataMu in bannami, ase itanda hanami Ham pakon dalan hasintonganMu in. Iparmudu-mudu Ham do pardalanan ni kuriaMu, ronsi haganupan pangidangionni. Tapi gati do lang idingat hanami manonggohon ganup kuriaMu ampa parhorja na pararatkon harajaonMu in. Gati do homa lang sadar hanami bani pandiloonMu bannami, laho padoraskon pararatkon harajaonMu. Hurang ope pandalankononnami pasal holong hubani halak na marhahurangan. Hurang sirsir ope hanami marsilayak-layak ampa marsibere-bere, lampei bani horja marsianjuan, gariada papodas tubuh paringoran. Gijang uhur ampa latei sai tong do roh bannami. Sonai do age domdom ampa subil sai tong ope marohop-ohop anjaha manggargar. Haganupan in mambahen hasadaonnami lambin marharhar. Seng tarponopkon hanami dosa pakon palanggarannami in, Tuhan. Talar do in ganup i lobeiMu. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosanami in, holong ma ateiMu, ulang tulak Ham hanami, sai sasap Ham ma haganupan dosanami in. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do ai bahenonKu songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonKu songon hapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria. Tarpuji ma Tuhan, halani idop ni uhurNi, marhitei Jesus Kristus, ipaluah hita humbani dosa, anjaha talup hita manjalo hagoluhan na sadokah ni dokahni. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita marhiteihon doding rohani Simalungun GP Gerger. ibaen Ham songon hapas. Halani ai haganupan hita, ulang hita lupa bai hata ni Tuhan i. Dodingkon hita ma doding on sahali nari. Parinangon na madear ise ma na dob jumpahan ai? Harganan do ai daoh humbani Mutiha. Na dear do ibaen hubani pargotongni, sedo na masambor sadokah manggoluh ia. Parinangon na madear ise ma na dob jumpahan ai? Harganan do ai daoh humbani Mutiha. Ia do tenger ni uhur ni parinangonni, anjaha pasal na dong pe seng hurangan ia. Na dear do ibahen hubani pargotongni, sedo na masambor, sadokah manggoluh ia. Ipardimata do pardalan ni horja i rumahni, anjaha seng ibotoh na marayak. Roh do anakni, ipuji do ia, sonai homa paramangonni, ipatunggung do ia. Parinangon na madear sortali do ai bani paramangonni, tapi na sambor parlahouni, gilok-gilok na harat-harat do ai ibagas holi-holini. Tunggung anjaha sangap do ia, tawa do ia managam hari na roh. Ibuha do pamanganni ibagas hapentaran, anjaha podah halamlamon do i atas ni dilahni. Buei do parinangon na madear, tapi Ho do siatasan humbani haganupan ai. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon doding Haleluya, nomor 451, ayat 1 pakon 2. Ham do patorsahon pardalanan ni goluhku, ase ulang ahu tarbador. Ham do parligodan, dolog batu bahen gantarhu, ase boi ahu marmalas uhur. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hariapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itabur, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing, parsaoran ni sagala na mapansing, hanasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masuk ma hita hubani acara khusus. Na parlobei manaksihon video surat tongosan ni pimpinan Sinode GKPS. Paduahon, Kor Seksi Inang na marjudul Sai Lambin Surung. Na patoluhon, vokal grup Lydia Voice na marjudul Sada Do Dalan. Na paopathon, Tingting Huria. Na palimahon, Tonggo Pangapition. Salanjutni ai ma manaksihon video surat tongosan ni pimpinan Sinode GKPS. Horas. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, Raja Gereja. Selamat Minggu Pesta Seksi Inang GKPS 2025, pakon Hari Perempuan Internasional ma hubani haganup inang, pakon haganup warga GKPS. Ibagas semangat lambin surung bani horja ni Tuhan, ipadas hanami ma tonah on. Marhitei na dob ipilih pakon itotapkon pengurus seksi inang bani haganup jemaat, tontu lambin marhataridahan ma homa hasurungan ni seksi inang i GKPS on. Songon na dob ipungkah Badan Penuntun bani bulan Maret 1958 na pasirsirhon hulanan bani parinangon na sirsir, laho marhasadaon, marsaksi, pakon mangidangi. Marhataridahan do pakorhon ni pangidangion in ronsi nuan, marhitei buei horja pangidangion pakon bani horja na martohonan. Halani ai, hubani haganup inang i kuria on, ase ibobai pakon itujuhon ma tongon haganup potensi pangidangion in, ase lambin tarida hasadaon pakon pangidangion na marbuah bani keluarga, gereja, masyarakat, sonai homa bani bangsa pakon negara. Salah sada tantangan na idompakkon seksi inang nuan on ai ma manramotkon keseimbangan bani tanggung jawab sebagai inang bani rumah tangga pakon bai parhorjaan, pansarian, pangidangion i kuria, sonai homa partisipasi bani kegiatan sosial ampa masyarakat. Marhitei Minggu Inang on, ipagolpa hanami ma haganup nasiam inang, ase atur janah banjei ma iramotkon keseimbangan on, marhitei panriahan pakon hatotapan na dear bani keluarga, maronjolan hubani hata ni Tuhan. Totap do homa ihaporluhon kuria, masyarakat pakon bangsa ampa negara, partisipasi pakon peran serta ni inang bani pendidikan pakon transformasi sosial. Ase pataridahkon nasiam ma na sirsir nasiam inang bani bidang pendidikan pakon transformasi sosial, ase lambin marhataridahan goluh na gok ibagas toleransi, empati, sonai homa keadilan sosial. Sonai ma ipadas hanami tonah on, sai lambin surung ma hita ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih janah itotapkon hita laho marbuah. Horas! Horas ma hubanta ganupan. Malas uhurta, sadari on iadongkon hita do Minggu Pesta Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional. Nasiam hasoman, ija pe nasiam marianan, pangarapan nami, totap do nasiam ibagas na sehat. Hata selamat mangidangi ma ipadas hanami hubani nasiam hasoman nami, na dob tarpilih gabe pengurus seksi inang lingkup jemaat pakon lingkup resort masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Lambin surung ma hita ibagas horja ni Tuhan in, halani domma ipilih janah itotapkon hita laho marbuah. Totap ma itonggohon hita keluarga ni inang Sintua Novita Meti Purba, ai ma ketua pengurus seksi inang Sinode GKPS. Halani domma parlobei inang ai manadingkon hita bani tanggal 20 Februari 2025 na salpu. Horas! Hata ni Tuhanta in, Ham do dalan hagoluhan. Hata ni Tuhanta in, Ham do dalan hasintongan. Seng boi das bai Bapa i, anggo lang marhiteihon Jesus i. Arta habayakon i, seng na boi paluahon, gogoh ni dunia on, seng na boi paluahon, seng boi das bai Bapa i, anggo lang marhiteihon Jesus i. Sada do dalan, in ma Jesus Tuhan i. Sada do dalan, pitah Jesus hansa i. Sada do dalan, seng adong sobali i. Sada do dalan, laho manuju surga i. Mahol sidalanan i, siboruhsonta i, gogohi pardalanmi, ase das ham ijin, seng boi das bai Bapa i, anggo lang marhiteihon Jesus i. Arta habayakon i, seng na boi paluahon, gogoh ni dunia on, seng na boi paluahon, seng boi das bai Bapa i, anggo lang marhiteihon Jesus i. Sada do dalan, in ma Jesus Tuhan i. Sada do dalan, Shalom ma hubanta haganupan. Selamat Minggu Pesta Inang ma hubanta pakon selamat Hari Perempuan Internasional. Janah ihatahon hanami, selamat hari Minggu hubani nasiam hasoman nami na mandihuti ibadah melalui live streaming. Sonai homa hubani bapa inang atap hasoman na on ope pertama sahali bergabung pakon hanami beribadah i GKPS Padang Bulan. Selamat datang, selamat markebaktian ma hubani nasiam haganupan. Majelis jemaat pakon haganup kuria in padaskon selamat ulang tahun ma hubani bapa, inang, na maposo sonai age sikolah minggu, na marulang tahun ibagas saminggu on, mulai tanggal 3 Maret das hubani 9 Maret 2025. Na parlobei, selamat ulang tahun hubani Bapa Bima Sandro Sumbaya, Bapa Andi Putra Peranginangin, Dian Tri Widya Sipayung, Luis Inkiko Purba, Nara Tama Audrey Jaya Saragi, Milka Munik Theodora Damanik pakon Elbi Leon Arga Girsang. Tanggal 4 Maret, Inang Marieta boru Saragi, tanggal 5 Maret, Inang Siama Sri Wahyuni boru Purba, tanggal 6 Maret, Inang Kasihani boru Sinulingga, Bapa Sumardi, pakon Bapa Joni Davidson Purba. Tanggal 7 Maret, Euriko Almendo Simbolon pakon Selna Sinurat. Tanggal 8 Maret, Gutpi Purba pakon Bapa Hengki Damanik. Na parpudi Bapa Sintua Joni Person Sinaga, Paulisa boru Damanik pakon Jeremy Fitzgerald Sihaloho, na marulang tahun bani tanggal 9 Maret. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, ipasu-pasu Tuhan Yesus Kristus. Bani halaman 1, boi itor hita petugas ibadah Minggu pada tanggal 16 Maret 2024, siparambilan ai ma Pendeta Dr. Jan Hotner Saragi. Untuk petugas boi ibasa hita ibagas kertas tingtingta, janah koordinatorni Sintua Raymond Simanjuntak. Sonai homani bani partonggoan i rumah-rumah hari Jumat tanggal 14 Maret 2025, boi ibasa hita ibagas kertas tingtingta masing-masing untuk i sektorta. Janah untuk laporan keuangan, pori adong koreksi, boi ihubungi hita langsung hubani bendahara kuriata atap hubani PHMJ. Sonari masuk ma hita hubani tingting na masa pakon sihol sipamasaon bani kuriata ibagas na saminggu on. Na parlobei ai ma sermon kuria ibaen bani hari Kamis 13 Maret 2025, panorang pukul 17 WIB, marian ai ma manangkasi ambilan pakon sibasaon tanggal 23 Maret 2025. Na paduahon, manggalang hu lobei do hita bani minggu na roh, ai ma untuk RBM GKPS pakon hari doa sedunia. Na patoluhon, sadari on ai ma Minggu Inang sa-GKPS, domu hujai na mangidangi bani partonggoan i rumah-rumah, ai ma seksi inang, pakon ibadahta sadari on pe seksi inang, janah manggalang hu lobei do hita laho manumpaki kas ni seksi inang. Na paopathon, pembinaan warga jemaat iadongkon hari Minggu 16 Maret 2025, sonai homa rapat PMJ pakon pengurus sektor iadongkon Rabu 12 Maret 2025, janah PA inang ari Selasa iadongkon hari Selasa 13 Maret 2025 pukul 16 WIB. Sonai homa partonggoan seksi bapa iadongkon hari Sabtu 22 Maret 2025 pukul 17 WIB. Selanjutni rapat warga seksi na maposo iadongkon hari Minggu 16 Maret 2025 pukul 13 WIB. Boi ibasa hita untuk lebih lanjut ibagas kertas tingtingta. Na mangihut, tingting parlobei sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan, Dede Alnora Girsang, niombah ni keluarga Bapa Sudianto Girsang Ondi, tinubuhkon ni Inang Menriosa Sipayung hun sektor 1 GKPS Padang Bulan, pakon tunangan ni Andika Noveli Sormin, niombah ni keluarga Bapa Sintua SD Sormin Ondi, tinubuhkon ni Inang Linceria Simanungkalit Ondi, hun Kuria HKBP Air Bersih Medan. Ipamasa bani hari Sabtu 22 Maret 2025 pukul 10 WIB i HKBP Air Bersih Medan. Untuk tingting tambahan, ai ma PA Inang Sektor Galilea iadongkon hari Sabtu 15 Maret 2025 pukul 17 WIB, ianan i rumah ni keluarga Bapak Syamas Horasman Sinaga. Untuk jadwal kegiatan bani kuriata boi ibasa hita bani kortas tingtingta. Sonai ma tingting banta ibagas na saminggu on, diate tupa, shalom. Sonari, padaskon hita ma tonggo pangapition hubani Naibata. Martonggo hita. Kembali kami menaikkan pujian penyembahan kami kepada-Mu, ya Allah. Karena Engkaulah Allah, Allah semesta alam, Allah yang menjadikan segala sesuatu dari yang tidak ada menjadi ada. Allah yang menciptakan kami manusia segambar dan serupa dengan Engkau, ya Allah. Allah yang mencitrakan diri-Nya di dalam ciptaan-Nya yang agung dan mulia. Betapa kami bersyukur punya Allah yang seperti Engkau. Dan betapa kami memuji Engkau, ya Allah, karena Engkau, Allah yang besar, menjadi Bapa bagi kami, Bapa yang dekat, yang kami kenal di dalam Kristus Yesus Tuhan kami, dan di dalam persatuan dengan Roh Kudus. Kami bersyukur, ya Tuhan, dipilih menjadi umat-Mu. Ya Bapa, saat ini kami akan menaikkan doa-doa syafaat kami. Kami bersyukur, ya Tuhan, pada hari ini Tuhan mengizinkan kami untuk merayakan, untuk menikmati pelayanan Tuhan melalui Seksi Inang GKPS yang ke-67 tahun. Kami bersyukur, ya Tuhan, ketika Tuhan membangkitkan inang di GKPS menjadi pelayan-pelayan-Mu, dipanggil untuk menjadi pembawa damai, menjadi penolong sepadan bagi Bapa, menjadi ibu yang penuh kasih, dan menjadi teladan bersama dengan Bapa mendidik dan mengajar anak-anaknya untuk mencintai Tuhan. Kiranya pelayanan inang boleh terus kami kerjakan dengan sungguh-sungguh, dengan hati dan pandangan kami yang terarah hanya kepada Tuhan saja, sehingga Tuhanlah dipermuliakan di dalam tiap-tiap pelayanan kami, di dalam tiap-tiap hal yang kami kerjakan, di mana pun kami berada, apa pun yang kami kerjakan, ya Tuhan. Bapa, kami juga berdoa, ya Tuhan, agar setiap kami inang, setiap kami perempuan dapat memberi pengaruh baik di mana pun kami berada, Tuhan. Entah itu di tempat kerja kami, lingkungan kami, ya Tuhan, tempat tinggal, ataupun lingkungan sosial kami, ya Bapa. Berkati kami, Tuhan, supaya hidup kami, perilaku kami, perkataan kami menjadi kitab yang terbuka, yang dibaca oleh sekitar kami, ya Allah, sehingga orang akan mengenal bahwa kami adalah pengikut Kristus, sehingga orang melihat betapa baiknya orang-orang yang mengenal Kristus di dalam kehidupannya, melakukan perintah-perintah Tuhan, menjadi teladan-teladan hidup yang menyaksikan firman Tuhan di dalam kehidupannya. Kami berdoa, ya Tuhan, secara khusus hari ini juga kami memperingati Hari Perempuan Internasional. Sampai kepada hari ini pun, Tuhan, masih banyak perempuan-perempuan tertindas, ya Tuhan, diperdagangkan, menjadi objek, ya Tuhan. Kami berdoa, jamah mereka, ya Tuhan, supaya mereka di dalam penderitaannya, di dalam kesepiannya, di dalam kesakitannya, Tuhan, mereka bisa menemukan Tuhan. Tuhan yang menjadi kekuatan, Tuhan yang meneguhkan mereka. Kami juga berdoa, Tuhan, karena di zaman yang sudah maju ini, ya Tuhan, ada juga gerakan-gerakan feminis, ya Tuhan, di mana permintaan terhadap kesetaraan gender melampaui apa yang telah Tuhan gariskan. Kami berdoa, Tuhan, supaya perempuan-perempuan di dunia ini bisa menempatkan dirinya dengan tepat, ya Tuhan, menempatkan dirinya tidak melampaui apa yang Tuhan gariskan, apa yang Tuhan rancangkan di dalam rancangan Allah, di dalam gambar Allah. Ya Bapa, kami berdoa supaya setiap perempuan boleh menemukan perannya yang tepat, baik itu di dalam pemerintahan, di dalam sektor-sektor pekerjaan mana pun, Tuhan, di dalam masyarakat, di dalam gereja, dan di keluarga, ya Allah. Bapa di surga, kami juga bersyukur bagi berjalannya periodisasi di gereja kami terkhususnya, ya Tuhan. Kami bersyukur sudah terpilih PMJ, pengurus-pengurus sektor, dan pengurus-pengurus seksi yang sudah dilantik, ya Tuhan. Kami berdoa, ya Tuhan, kiranya Engkaulah yang terus membimbing setiap mereka yang telah Tuhan pilih. Tuhan berkati mereka, Tuhan. Tuhan yang terus menggembalakan mereka, ya Bapa, supaya mereka boleh menjadi pengurus-pengurus yang menjadi pemimpin yang melayani, meneladani Yesus yang melayani murid-murid-Nya. Bapa, kami berdoa supaya tiap-tiap orang yang menjadi pengurus juga bisa mengelola penatalayanan dengan ketundukan kepada firman Tuhan dan dimotivasi oleh cinta kepada Tuhan dan sebagai respon syukur atas anugerah keselamatan yang diterima di dalam nama Yesus Kristus yang sudah mati di kayu salib. Kiranya ini boleh menjadi satu motivasi yang kuat, ya Tuhan, untuk membayar harga, untuk terus memberi diri, tidak berlelah-lelah, Tuhan, tidak mundur di dalam mengerjakan pelayanan, tetap menjaga sukacita di dalam mengerjakan pelayanan yang Tuhan percayakan. Ya Bapa, kami berdoa juga bagi kegiatan-kegiatan gereja. Kami berdoa buat pembinaan warga jemaat yang akan diadakan pada tanggal 16 Maret nanti, ya Tuhan. Tuhan berkati buat tiap-tiap orang yang mengambil bagian di dalam pembinaan ini, dan terlebih kepada jemaat, ya Tuhan, supaya mereka memberikan hati, ya Tuhan, meluangkan waktunya, ya Tuhan, dari 24 jam sehari untuk mengikuti pembinaan ini. Karena ini pun demi kepentingan kami jemaat, ya Tuhan, demi pertumbuhan rohani kami, ya Allah. Bapa, kami juga berdoa buat rapat PMJ dan pengurus-pengurus sektor sebagai tindak lanjut Sinode Jemaat untuk mengerjakan Juma Tanganan. Bapa, kami berdoa supaya penggembalaan ini boleh dikerjakan secara berkesinambungan, ya Tuhan, dari PMJ ke pengurus sektor kepada jemaat yang ada di sektor-sektor. Kami juga berdoa, ya Tuhan, buat partonggoan seksi Bapa untuk pemaparan program yang akan diadakan 22 Maret nanti. Demikian juga kami berdoa, ya Bapa, buat kegiatan kebaktian, ya Tuhan, supaya tetap berjalan dengan baik, ya Tuhan, baik KMBI Minggu siang dan kebaktian Minggu sore. Berkati juga, ya Bapa, untuk PA hari Selasa Inang, ya Tuhan, supaya setiap kami pun, ya Tuhan, meluangkan waktu kami untuk kegiatan ini, ya Tuhan. Kami sadar, ya Tuhan, waktu yang dipakai untuk kegiatan ini mungkin berat karena ada yang masih di hari kerja, ya Tuhan. Tetapi biarlah Tuhan yang menuntun setiap kami mencari cara supaya kami bisa mengikuti acara ini, ya Bapa. Bapa di surga, kami berdoa bagi jemaat-Mu yang lansia, Tuhan. Tuhan, mereka telah Tuhan tuntun dari masa mudanya sampai kepada hari ini, ya Tuhan. Tuhan yang berkati kesehatan mereka, Tuhan yang berkati mereka, Tuhan, di masa-masa mungkin sudah di dalam rasa kesepian, Tuhan, ketika pola pikir dengan generasi-generasi yang di bawahnya sudah berbeda, teman diskusi yang semakin sedikit, Tuhan, tetapi biarlah Tuhan yang menjadi teman mereka. Tuhan tempat mereka berkeluh kesah, Tuhan yang menjadi tempat penguatan, penghiburan yang meneguhkan mereka di masa-masa tuanya, dan kami bersyukur ya Tuhan, boleh melihat dan mengenal mereka di jemaat ini yang menjadi teladan bagi kami yang muda, menjadi kekuatan bagi kami untuk terus mencintai Tuhan sepanjang hidup kami. Kami berdoa bagi jemaat yang sedang terbaring sakit, Tuhan yang berkati mereka, Tuhan pakai tenaga medis yang menangani mereka ya Tuhan. Apakah itu sakit di rumah, apakah itu sakit di tempat perawatan rumah sakit ya Tuhan. Tuhan berkati mereka ya Bapa, berikan kepada mereka sukacita, karena sukacita sudah menjadi kekuatan bagi mereka, sudah menjadi obat yang ampuh bagi mereka Tuhan, sehingga mereka mampu menjalaninya, mampu melewati masa-masa di dalam kesakitannya ya Tuhan. Bapa, kami juga berdoa bagi pergumulan-pergumulan tiap-tiap kami ya Tuhan, yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu. Kiranya Tuhan yang menolong, Tuhan yang meneguhkan kami mencari jalan keluar hanya di dalam pertolongan Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa untuk rapat pengurus lengkap Seksi Inang Sinode GKPS, Seksi Bapa Sinode GKPS, Seksi Namaposo Sinode GKPS, dan Seksi Sekolah Minggu Sinode GKPS yang akan berlangsung di akhir bulan Maret dan di April nanti ya Tuhan. Tiap-tiap utusan kiranya mempersiapkan dirinya ya Tuhan, supaya tiap-tiap seksi dapat membicarakan, dapat memproyeksikan, dan dapat mengerjakan pekerjaan-pekerjaan baik di tiap-tiap seksi ya Tuhan. Sehingga pelayanan tiap seksi berdampak, memberikan pertumbuhan, memberikan sukacita bagi tiap-tiap orang yang dilayani ya Bapa. Bapa, kami juga berdoa bagi bangsa dan negara kami. Tiga lembaga utama negara yang menjalankan fungsi-fungsi pemerintahan, eksekutif, legislatif, dan yudikatif kami serahkan dalam tangan pengasihan-Mu ya Allah. Kami rindu supaya tiga lembaga ini, baik pusat maupun ke daerah ya Tuhan, supaya mereka sungguh-sungguh menjalankan fungsinya untuk kepentingan rakyat. Hasil bumi Indonesia diberi Tuhan dengan sangat melimpah ya Allah. Bukan untuk segelintir orang, tetapi bagi semua warga negara Indonesia. Para pemimpin terpilih, kiranya Tuhan tuntun untuk bertanggung jawab atas jabatannya dan mampu memanusiakan manusia dan berkeadilan sosial ya Tuhan. Kami percaya jika Tuhan mampu ribuan tahun lalu membangkitkan seorang Ester, menyelamatkan bangsa Yahudi, kami percaya Tuhan bahwa Tuhan mampu membangkitkan Ester-Ester baru di bumi Indonesia ini dan membawa kami kepada kemakmuran bangsa ya Tuhan. Bapa, kami bersyukur untuk setiap inang yang ambil bagian dalam pelayanan Minggu Pesta Inang ini. Kami bersyukur buat jerih lelah mereka, buat setiap persiapan-persiapan yang dikerjakan, kiranya Tuhan memperhitungkannya, dan kiranya itu boleh menjadi sukacita bagi setiap inang yang terlibat di dalam persiapan-persiapan, baik itu di partonggoan, keterlibatan di dalam partonggoan dan pesta inang hari ini. Kami juga bersyukur buat tim peralatan dan tim multimedia. Kiranya Tuhan yang memberkati mereka di dalam pelayanannya. Kami menaikkan doa kami bagi Inang Desi Isaura Saragih ya Tuhan, yang Tuhan pilih untuk membagikan firman Tuhan pada hari ini. Tuhan berkati dia Tuhan, kiranya dia menjadi penyambung lidah Allah untuk menyampaikan isi hati Allah bagi kami hari ini. Kiranya Tuhan juga memberkati kami jemaat ya Tuhan, supaya kami menjadi lahan yang subur bagi kebenaran firman Tuhan. Ketika kami mendengar firman, kiranya firman itu tumbuh di dalam hati kami, bertumbuh dan sampai berbuah, sehingga Tuhan disenangkan melalui hidup kami. Inilah kerinduan kami, Tuhan, sama seperti yang Engkau amanatkan, supaya segala bangsa menjadi murid-Mu. Kiranya pemberitaan Injil ini sampai dan diterima dengan baik oleh kami, ya Tuhan. Dengan perantaraan Kristus dan bersama dengan Roh Kudus, kami sampaikan kepada-Mu, Allah Bapa yang Maha Kuasa, segala hormat dan pujian. Inilah syafaat kami. Amin. Hata ni Tuhan mambobai hita ase lambin manggoluh ibagas panandaion na sintong. Iparsiapkon hita ma uhur pakon pikiranta laho manjalo hata ni Tuhan. Mandoding ma hita Haleluya nomor 417 ayat 1 pakon 2. Totap ma pasisir hita ma uhurta, laho managar ambilan na pinadas ni juak-juak ni. Mandoding ma hita humbani ayat na paduahon. Bapa inang, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ipuji pakon ipasangap hanami goran-Mu ale Naibata Bapa nami, na marmudu-mudu goluh nami. Sihol ma tangaron nami ambilan na madear. Urupi Ham hanami Tuhan, ase boi hanami mambotoh aha do na gabe sura-sura-Mu ibagas goluh nami. Hamba-Mu yang lemah dan terbatas, mohon Tuhan kuatkan, supaya kiranya pemberitaan Injil ini hanya untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Shalom. Secara khusus tene, horas inang. Lang sompat sarapan? Oh, sompat do. Habis ini makan kita banyak-banyak ya. Karena tadi mungkin ada yang bangun jam 5, jam 4. Domma ihobashon hanami sada umpasa tene. Mengantar sebuah pemberitaan firman Tuhan. Idahon ma nasiam inang jenges marpakean. Etah hita ganup, marpesta inang ase tambah haporsayaon. Ale bapa inang na maposo GKPS Padang Bulan. Taridah nasiam do au mugur-ugur hananjap-anjap on? Oh, taridah. Ya, dear, ipatanda hanami lobei diri nami, mohon bantuan multimedia. Au boru Saragih, pargotokku ai ma Bapa John Sugiat Girsang. Ilayak-layakkon Naibata hanami dua niombah, goranni Jesse Lamtiar pakon Jovan Kamisbo. Pelayanan nami na fokus ai ma KMBI sejak tahun 2010. Jadi sampai dengan hari ini sudah 14 tahun di KMBI. Mengapa terus di KMBI? Karena di KMBI secara pribadi saya menemukan momen spiritual. Seperti pernah ada momen spiritual ke pelayanan kasih, pelayanan misi. Kalau nggak salah, kalau nggak ke GKPS Gajah Pongki, itu ke GKPS Sipitu Huta. Sebelum ambilan, dobar ma udan on. Mosap ma lapangan ai. Halani anggo pelayanan kasih kan, i lobei ni lapangan, i lobei ni SD atap i los. Ketika dipimpin di dalam doa, pemberitaan Tuhan, belum amin, redalah hujan itu. Itu sebuah momen spiritual yang mungkin tidak saya dapatkan di tempat lain. Itulah kenapa pelayanan misi itu menjadi sebuah candu. Ingin lagi melayani, ingin lagi melayani. Selain itu, jadi kami menikah di tahun 2015, di tahun 2010 sudah bergabung di KMBI. Jadi waktu hamil besar, di situ ketuanya masih Bang Jesri. Mau permisi lah izin, karena udah hamil besar, mau melahirkan lah. Bang, permisi dulu ya Bang, off melayani. Dengan gampangnya beliau mengatakan, pernah Tuhan off memberkati kau? Aih lah kan, pojam tumang. Balik kanan langsung, bilang apa-apa pun gak bisa lagi. Benar kan? Pernahkah Tuhan off memberkati kita? 5 menit aja gak bernapas. Ada yang pernah? Lang ongga tene. Pelayanan kedua kami adalah Harmoni Kasih Bagi Negeri sejak tahun 2013. Pelayanan ini berfokus kepada pernikahan. Jadi institusi pertama yang diciptakan oleh Tuhan di dunia ini adalah lembaga pernikahan, perkawinan. Jadi Harmoni Kasih yang dipimpin oleh Bang Untung Suseno fokus kepada pelayanan keluarga. Nai ma perkenalan singkat han bakku. Bapa Inang, buka hita Bibelta atap pe Alkitabta. Buka hita humbani Roma. Iojur hanami Bapa Inang, ibasahon hita marresponsoria tene. Hubasahon lobei judulni, hubasahon ayat 16. Iontang hanami Bapa Inang na maposo mambasa ayat 17 secara responsoria. Ipungkah hanami, Israel na so porsaya. Tapi seng haganup na mambalosi ambilan na madear in. Ai nini si Jesaya do, Ham Tuhan, ise ma na porsaya bani ambilan nami? Tapi on ma hatahononku, ai na so ibogei sidea do nani, domma namin. Na dob das do sora ni sidea hu sab tanoh on, anjaha ronsi ujung ni dunia on do barita ni sidea. Pag do si Jesaya mangkatahon, na so mangindahi ahu, ai do jumpahan, anjaha talar do ahu bani na sungkun-sungkun bangku. sibardai ma jelasni. Bapa Inang, kitab Roma ini adalah satu dari 13 kitab yang ditulis oleh Rasul Paulus. Jadi kitab ini sudah ditulis oleh Paulus bahkan sebelum Paulus belum sampai ke Roma. Kitab ini diletakkan di awal, di kitab pertama dari serangkaian 13 kitab Rasul Paulus. Kenapa? Karena kitab Roma ini sangat berpengaruh, memiliki banyak terobosan, dan berisikan hal-hal yang penting dan prinsip-prinsip dasar kekristenan seperti anugerah, keselamatan. Itu dia mengapa kitab Roma ini dituliskan di awal. Ada sebuah latar belakang mengapa Paulus menuliskan kitab Roma ini. Latar belakangnya adalah kegelisahan Paulus melihat saudara sebangsa dan setanah airnya tidak mengerti apa yang mereka kerjakan. Kita lihat dari pasal 10 ayat yang kedua. Ai husaksihon ma pasal sidea, paboa na pongkut maruhur ni sidea dompak Naibata, tapi seng maruhur. Pongkut maruhur, tapi seng maruhur. Dalam bahasa Indonesia disebutkan, mereka sungguh-sungguh giat untuk Allah. Mereka melayani, tapi tanpa pengertian yang benar. Jadi mereka belum mengimani bahwa Yesus itu adalah satu-satunya Tuhan dan Juru Selamat. Itulah yang menjadi latar belakang penulisan kitab Roma ini. Nah, kita mau lihat apa nih yang menjadi konteks dari Roma pasal 10 ini. Di bahasa Indonesia disebutkan di ayat 16, "Tetapi tidak semua orang telah menerima kabar baik itu. Yesaya sendiri berkata, 'Tuhan, siapakah yang percaya kepada pemberitaan kami?'" Dalam bahasa Indonesia tidak disebutkan jelas kepada siapa kitab Roma ini ditulis. Tapi pada NIV bahasa Inggris disebutkan, "But not all Israelites accepted the good news, for Isaiah says, 'Lord, who has believed our message?'" Yang perlu ditekankan di sini adalah accepted dan believed. Accepted dan believed. Menerima dan percaya. Apa artinya menerima dan percaya? Jelas, tertulis di Roma 10 ayat 9. Menerima dan percaya itu artinya adalah mengaku dengan mulut dan percaya dalam hati. Arti dari menerima dan percaya adalah mengaku yes dengan mulut dan percaya dalam hati. Itu artinya mendengar di sini. Jadi konteksnya dari Roma 10 ayat 16 sampai 21 ini adalah bangsa Roma, bangsa Yahudi yang tinggal di kekaisaran Romawi pada saat itu. Apa yang terjadi rupanya dengan bangsa Roma ini? Mereka menolak Allah. Yang pertama, mereka menolak Allah. Israel tidak mendengar dan tidak percaya. Nggak mendengar, nggak percaya. Padahal sudah ada pemberitaan Injil. Yang kedua, Israel mendengar tapi tidak percaya. Contoh dalam kehidupan sehari-hari dari mendengar tapi tidak percaya atau tidak merespon adalah seperti ini. Abang-abang yang jualan sate, "Sate, sate, belilah, Bu, sate ini." Sepanjang jalan dia berjalan menawarkan satenya ini. "Sate, sate, belilah satenya." Kita nggak beli satenya. Kita cuma dengar. Kita nggak merespon dengan cara kita nggak beli satenya. Lang ipardiatei hita sateni ai. Itu artinya Israel mendengar tapi tidak percaya. Apakah Allah berhenti sampai di situ saja? Ternyata tidak. Allah sampai membuat bangsa-bangsa lain di sekitar Israel cemburu Allah berusaha membuat kaum Israel ini cemburu. Caranya gimana? Allah bermurah hati kepada bangsa lain. Allah berharap Israel akan cemburu nih. Allah bermurah hati loh kalau kita percaya kepada Allah. Rupanya mereka nggak cemburu. Kemudian Allah berhenti sampai di situ saja? Ternyata enggak juga. Allah itu sabar ya. Dia terus memanggil kita, "Ayo, ayo." Bahkan dengan kesabaran dan kerendahhatiannya, di ayat 20 dikatakan, "Aku telah berkenan ditemukan mereka yang tidak mencari Aku. Aku telah menampakkan diri kepada mereka yang tidak menanyakan Aku." Dia itu Allah, Bapa Inang. Kita manusia, harusnya kita yang cari Allah, bukan Allah yang mencari kita. Itu logikanya. Tapi yang terjadi apa? Dengan kerendahan hati, Allah datang mencari dan menemukan kita. Sebuah kerendahan hati dan kesabaran dari Allah. Ia menunggu supaya kita percaya akan pemberitaan Injil. Ia mengulurkan tangannya kepada Israel pada masa itu. Pada konteks sekarang ini, Allah mengulurkan tangannya pada bapa, pada inang, pada naposo, pada kita semuanya. Adakah kita percaya dan merespon uluran tangan Allah ini? Mari dijawab masing-masing di dalam hatinya. Karena keselamatan itu bukan secara keluarga, tapi pribadi lepas pribadi, personal ke personal. Jadi inti dari Roma 10 ayat 16 sampai 21 ini adalah pemberitaan Injil dan respon terhadap pemberitaan Injil. Agak berat memang temanya ini ya, sensitif sekali. Karena pemberitaan Injil, gak banyak orang yang mau memberitakan Injil. Apalagi lah gereja suku. Tapi tidak. Kita bersyukur GKPS Padang Bulan bisa merayakan selebrasi Pesta Inang dengan meriah. Banyak energi yang kita keluarkan ya Inang untuk merayakan ini. Latihan berapa kali, mempersiapkan diri berapa kali, belum lagi PA Selasa, rapat, ada banyak energi untuk dikeluarkan pada hari ini. Puji Tuhan, kita bisa mengadakan selebrasi semeriah ini. Tapi berhenti sampai di sini saja? Harapannya tidak. Karena masih banyak orang lain di luar sana yang berhak untuk mendengarkan Injil di luar dari GKPS Padang Bulan. Ada selentingan yang bilang, "Ngapain capek-capek keluar? Internalnya aja belum beres." Saya mengambil sebuah analogi dengan pekerjaan mama-mama. Karena Pesta Inang ya, semua contohnya mama-mama. Kita inang ini yang paling jorok itu kan dapur ya. Kenapa? Minimal lah satu kali sehari seenggaknya ke dapur. Yang memasak lah, mencuci piring lah, mengupas buah lah. Minimal itu 1 kali 2 hari. 1 kali sehari. Jorok ya, jorok. Kita bersihkan. Tapi di dapur ini kah terus kita? Di dapur ini enggak ya. Kita mesti ke ruang tengah. Kita mesti ke halaman. Kita mesti ke halaman belakang. Ada banyak isi rumah, komponen-komponen rumah yang perlu kita bersihkan. Demikian juga dunia ini. Bukan hanya GKPS Padang Bulan ini, tapi masih banyak tempat-tempat lain di luar dari GKPS Padang Bulan yang membutuhkan Injil. Kita diutus. Kenapa? Karena pemberitaan Injil udah sampai nih ke kita. Udah di kita nih Injilnya. Akan berdiamkah terus di dalam diri kita? Oh, buatku aja. Egois banget. Bagikan dong. Sebarkan dong. Beritakan. Supaya makin berbuah. Kalau diambil relasi antara pemberitaan Injil dan Pesta Inang minggu ini, sebenarnya banyak sekali. Kita sebagai perempuan, sebagai ibu, Tentu didukung dan disupport oleh Bapa. Kita harus memberitakan Injil kepada anak-anak kita. Bapa Inang, pemberitaan Injil kepada anak-anak itu nggak boleh kaku-kaku kali. Nggak boleh formal-formal kali. Jesse, terima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatmu ya nang. Dia satu-satunya Tuhan dan Juru Selamatmu, tidak ada yang lain. Yang ada dia akan resisten. Dia akan menolak. Kok kayak gitu ya caranya, Mah? Enggak. Tapi di Ulangan sendiri disebutkan pentingnya pemberitaan Injil karena iman timbul dari pendengaran. Iman timbul dari pendengaran. Berarti ada yang ngomong, ada yang dengar. Kita nih yang ngomong ke anak-anak kita. Kapan? Jelas tertulis. Di Ulangan ayat 6, di Ulangan 6 ayat 7. Haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang. Nggak boleh satu kali memang. Nggak boleh satu kali, nggak boleh dua kali, nggak boleh tiga kali. Jadi kalau ada adik-adik kami di sini yang dulunya anak-anak remaja, ya lalap ma mon, lalap ma nuru marminggu, memang nggak bisa, Dek, ya. Jangan dibenci mamanya ya. Itu yang baik yang diomongkan. Karena tugas kami sebagai orang tua adalah mengajarkannya berulang-ulang. Kalau belum berulang-ulang, jangan harap berhasil ya Bapak Inang. Jangan harap berhasil. Karena yang berulang-ulang pun belum tentu berhasil kalau Tuhan tidak menolong. Haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu. Lagi makan malam, siap makan malam, ceritakan firman. Ceritakan kebaikan Tuhan. Ceritakan iman tokoh-tokoh di dalam Alkitab. Abraham boleh, Ester boleh, Nuh boleh. Kita terapkan sesuai dengan usianya. Kalau anak TK, ya kita kayak guru sekolah minggu lah di rumah. Kalau udah remaja, pendekatannya beda lagi. Kalau udah pemuda, udah beda lagi sama anak-anak sekolah minggu. Kapan lagi? Apabila engkau sedang di perjalanan, antar jemput anak sekolah, macan ternak, mama cantik antar jemput anak. Di situ kita bicarakan firman Tuhan itu, Inang. Pada saat mengantarkan anak pergi ke sekolah dan menjemput pulang sekolah, boleh seperti ini. Kakak, kakak rasanya kebaikan Tuhan di dalam hidup kakak. Kakak bersyukur bisa sekolah. Itu semua karena kebaikan Tuhan. Tuhan memberkati mama papa dengan rezeki dan kamu bisa sekolah. Dirimang-rimangi ya, Nak, ya, kebaikan Tuhan itu dalam hidupmu. Supaya apa? Dari sejak kecil dia terinternalisasi dengan kebaikan Tuhan. Apabila engkau bangun dan apabila engkau mau tidur. Mungkin jarang dan belum banyak di antara kita saat teduh bersama orang tua dan anak-anak. Bapak Inang, kalau nggak sama-sama kita lagi, pada saat mereka bisa kita ajak di dalam rumah, kapan lagi? Kalau udah kuliah nanti, "Mak, nggak bisa, Mak. Lagi pigi aku sama kawanku ini, lagi di jalan." Nggak sempat lagi. "Mak, nggak bisa, Mak, lagi kerja kelompok kami." Kalau dia merantau. Makanya kalau ketika anak-anak masih bersama dengan kita di rumah, lagi gue nih yang ngatur hidup lo. Duduk, kita dengarkan firman Tuhan. Supaya itu menjadi sebuah kebiasaan bagi dia dan ada yang dirindukannya ketika dia sudah merantau. Aduh, jam-jam segini biasanya aku sama mamaku, mama bapakku saat teduh lah. Jadi seperti recall dari alam bawah sadarnya. "Mak, saat teduh yuk." Video call kita saat teduh, Nak. Video call pun nggak apa-apa, Mak, 5 menit. Jadi dia rindu momen-momen bersama dengan orang tuanya yang diisi oleh firman Tuhan. Bapak Inang, kita harus tegas terhadap diri kita. Capek-capek. Tapi untuk yang satu ini, mari kita berupaya maksimal memberitakan firman Tuhan, memberitakan Injil kepada anak-anak kita. Kaitannya pemberitaan Injil dengan International Women Day. Jadi hashtagnya International Women Day untuk tahun 2025 ini adalah Accelerate Action. Action, aksi, tindakan. Woman support woman. Strong woman, strong world. Artinya apa? Boleh dari analogi seperti ini. Pulang PA hari, kalau kami hari Sabtu ya, misal nih, misal ini bukan di sektor 1, bukan pula di sektor 2, 3, 4, 5 atau 6. Ini ada cerita. Jadi ini cerita seorang eda dengan eda lainnya. Mereka mareda lah tapi bukan kandung. Ceritalah eda yang satu ini. Eda, tahu eda? 2 hari yang lalu, kugantilah bedongnya si Ucok. Baru lahir si Ucok ini. Ompung baru, ompung baru. Euforianya masih semangat karena baru satu pahompunya. Kutengoklah pampersnya, rupanya nggak dipakein dia bedong. Kupanggillah parumaen itu, eda. Parumaen, kenapa ini nggak dibedongin si Ucok ini, nanti dia masuk angin. Kemudian dijawab sama parumaennya. Udah kutanyanya namboru sama dokter, nggak perlu laginya pakai bedong. Cuman pakai minyak telon ajanya. Terus dipakein lah baju agak hangat sikit, terus diselimutin. Nggak masuk anginnya nanti itu katanya namboru. Oh, naiklah gardamnya si eda ini. Bayangkan eda, diajarinya aku, anakku lima, besar semuanya, sehat semuanya. Dia yang baru anaknya satu, 2 minggu pun ngajarin aku. Respon yang pertama, si eda yang mendengar. Sama gardamnya rupanya, sama si eda ini. Ah, kalau aku eda, kuhajar itu. Kok bisa pula dia pintar-pintaran ngajarin eda? Sampai mana rupanya ilmunya dia eda? Yang pertama. Yang kedua, sabar lah eda. Memang beda zaman, beda pula lah treatmentnya eda. Dulu memang kan dingin kalinya Indonesia ini. Sekarang AC di mana-mana eda. Gak bisa lagi kita terapkan yang zaman dahulu ke zaman yang sekarang eda. Dia pun kan seorang ibunya. Pastilah dia pengen yang terbaik untuk anaknya. Jadi sabar lah eda, tonggohon ham ma, naha ase sehat si Ucok ai. Itu respon yang kedua. Kita pilih yang respon yang nomor berapa? Pertama. Sebelum pesta inang pertama boleh ya. Selepas dari pesta inang ini, respon yang kedua. Kenapa? Karena di respon yang kedua itu sudah ada pemberitaan Injil di dalamnya. Tonggohon ham ma inang, ase sehat parumaen ai, ase sehat si Ucok ai. Woman support woman. Menantu mendoakan mertuanya. Seorang ibu membesarkan anaknya dengan Injil, anak gadisnya, anaknya laki-laki. Seorang anak perempuan menghormati ibunya. Seorang pengurus sektor mangojur anggota sektor laho PA inang. Itu dia, woman support woman. Sederhana sekali, mudah dilakukan. Tapi maukah kita melakukannya? Maukah kita melakukannya? Mau. Karena itu tugas kita, Bapak Inang. Pemberitaan Injil nggak boleh berhenti di kita aja. Harus kita sebarkan. Salah satu contoh yang paling baik adalah Ester. Sudah dibahas di partonggoan. Ester ini kayaknya kalau pemilihan Miss Universe udah di dia lah semuanya ini. 3B. Beauty, brain, behavior. Beauty, dia cantik. Dia lulus seleksi pemilihan ratu ketika Ratu Wasti dibuang. Pastilah cantik. Yang kedua, brain, otak. Hikmat kebijaksanaan, strategi. Ketika dia mau menjumpai raja, dia tenang dulu. Take time to pray and fasting. Mengambil waktu untuk berdoa dan berpuasa. Menanyakan, "Tuhan, Tuhan mau apa ya bagi bangsa Yahudi yang ada di sini? Tuhan mau bilang apa ya melalui aku? Apa yang kuperbuat?" Biasanya kita mama-mama ini, di situ ada masalah, maunya di situ selesai. AC bosok, AC bocor, 5 menit lagi harus bagus ini. Kadang serba salah memang bapak-bapak ini ya. Serba salah. Pulang kerja menjumpai istri kan. "Mah, udah pulang Papa." Diam. "Mah, dengarnya Mama, udah pulang Papa loh." "Hah, apa sih?" Serba salah ya, Pak. Memang wanita itu rumit, Bapak. Jadi aku mewakili inang di sini. Jadi memang wanita itu rumit. Tapi kalau bisa ditreatment dengan baik, mantap. Jadi apa? Bapak Inang, kalau ada masalah, jangan buru-buru pengen menyelesaikan. Take time to pray and fasting. Ambil waktu teduh untuk berdoa dan berpuasa, menanyakan, "Tuhan, apa ya respon yang baik atas masalah ini? Apa ya respon yang baik terhadap kejadian ini?" Dan strategi Ester baik. Tuhan, bukan Tuhan, Raja, apabila Raja berkenan, datanglah Raja ya makan malam bersama dengan aku, dengan kami semua di sini. Raja mau, oh, lampu hijau. Cek gelombang dulu. Satu kali. Kemudian ditanya lagi. Dijulurkan tongkatnya. Oh, masih berkenan raja. Bahkan setengah kerajaannya dikasih. Oh, lampu hijau. Baru di situ dia menyampaikan apa yang diinginkannya. Coba, kalau dia buru-buru. Ketika ketahuan, Yahudi mau dibinasakan ini. Oh, batal. Nggak jadi ada kitab Ester. Nggak jadi ada. Itu dia, brain yang kedua. Yang ketiga, behavior. Ester ini adalah seorang yang mencintai bangsanya dan takut akan Allah. Memang di kitab Ester nggak ada tertulis nama Allah. Tapi man of the match-nya kitab Ester adalah Allah. Ada Allah di balik semua yang terjadi. Melalui Ester, melalui satu orang perempuan, Yahudi diselamatkan. Bayangkan, Bapak Inang. Melalui seorang perempuan, satu keluarga diselamatkan. Melalui satu orang perempuan, satu generasi diselamatkan. Seluruh dunia diselamatkan. Karena apa? Karena pemberitaan Injil. Ada Tuhan di baliknya. Jadi inti dari Roma 10 ayat 16 sampai 21 ini adalah pemberitaan Injil dan respon terhadap pemberitaan Injil itu. Harus ada responnya. Harus ada yang beritakan. Jadi, sudah siap untuk berkomitmen mengabarkan Injil? Kepada anak-anaknya sudah siap, Inang? Kiranya Tuhan yang menguatkan. Satu hal lagi. Biasanya kalau pengkhotbah, parambilan, jangan tengok-tengok handphone ya, Inang, jangan tengok-tengok handphone ya, Bapak. Biasanya kan seperti itu kan. Jangan buka-buka chat ya, fokus dengar ambilan. Ini enggak, sekali ini agak lain. Bapak Inang tolong dikeluarkan handphonenya. Ini serius, serius. Tolong dikeluarkan handphonenya, dibuka aplikasi WhatsApp-nya. Silakan. Sudah? Laki-laki inang, bapak inang, begitu juga na maposo. Silakan. Ini beneran, ini beneran. Saya mengundang kita semua Yang sudah buka handphone, buka WhatsApp. Katakan satu kabar bahagia terhadap orang yang engkau cintai. Siapa aja, bebas. Dari bapa kepada inang bisa. Satu dua kalimat saja. Gak usah banyak-banyak. Selamat Minggu Inang ya, Ma. Terima kasih sudah berjuang bagi keluarga kita. Bisa. Bapak-bapak ini ya, agak susah ya ngomong kayak gitu ya. Agak susah ya, tapi bisa dibiasakan lah Bapak ya. Karena perempuan itu senang, butuh validasi bahwa dia dicintai. Silahkan, bebas ya kata-katanya. Yang inang boleh di-WA-kan orang yang dikasihinya. Makasih ya, Pa, sudah bekerja untuk kita. Yang mertua, mungkin ada grupnya ya, grup keluarganya, boleh dibilang, untuk mertua, untuk menantuku di grup ini, untuk boruku di grup ini, berjuang ya jadi seorang inang. Sudah? 30 detik. Jangan bingung, Bapak. Jangan bingung. Bilang aja, "I love you, Mama." Dah, enter. Susah kali ya? Susah kali. Jangan. Harus dibiasakan. Iya, ini ada yang nunggu-nunggu ini. Ada yang nunggu-nunggu. Bapak Jesse belum kirim ini. Berlaku untuk semua ya. Sudah? Sudah? Ada yang sudah mengirim, ada yang sudah menerima, boleh angkat tangan. Wah, banyak ya. Silahkan dibagikan coklatnya kepada siapa yang sudah menerima. Ayo. Waduh. Jadi ini disiapkan panitia coklat yang tercepat. Boleh tunjuk tangan. Yang bapak-bapak, yang bapak-bapak perlu nih. Ah, Kak Rasta dapat. Ih, bapak-bapak. Oh, paling tinggi tangannya. Oke, mantap kali ya. Jadi jangan sungkan ya Bapak Inang ya untuk mengatakan, "Aku sayang padamu, Papa. Terima kasih ya sudah berjuang." Di-WA borunya tiap hari, anaknya yang merantau. "Berjuang ya, Nang, untuk masa depanmu ya. Mama doakan dari sini." Sudah habis coklat kita, rupanya banyak ya, sampai bingung panitia untuk menentukan siapa. Jadi gimana perasaannya? Yang menerima pesan senang? Yang menerima pesan senang? Yang mengirim pesan senang? Eh, jangan salah kirim. Ah, gawat. Jangan salah kirim ya. Jadi, yang menerima pesan bersukacita. Yang mengirim pesan pun bersukacita. Sama dengan pemberitaan Injil. Yang mendengarkan dan menerima Injil senang dan bahagia. Yang memberitakan Injil pun senang dan bahagia. Semoga kiranya selepas dari ibadah ini, kita mengambil sebuah komitmen untuk terus memberitakan Injil kepada siapa pun, kepada anak-anak, keluarga, lingkungan, tempat pekerjaan, beritakan Injil. Kita tutup perenungan hari ini, kita berdoa. Mari secara pribadi kita mengingat kembali wajah-wajah orang yang kita kasihi. Istri kita mungkin, suami, mama, papa, mertua, menantu kita. Sebut nama mereka. Biarkan kiranya Tuhan yang terlebih dahulu mengasihi mereka, memberkati mereka. Bayangkan wajahnya. Doakan ia. Berjanjilah engkau akan akan memberitakan Injil kepadanya. Karena Engkau ingin membuktikan kasih-Mu kepadanya. Berulang-ulang beritakan Injil padanya. Mungkin kita memiliki kekecewaan terhadap keluarga kita. Ada akar pahit yang mengganggu Tuhan bekerja leluasa di dalam hidup kita. Ampunilah dia. Lepaskan pengampunan kepadanya, supaya Injil keselamatan yang sudah engkau dengarkan bisa tertanam, berakar, bertumbuh, dan berbuah di dalam hatimu. Saat ini kita diutus untuk memberitakan Injil. Ini adalah amanat agung dari Tuhan. Hingga seluruh bumi mengenal Tuhan. Hanya nama Tuhan saja yang dipermuliakan. Kita nyanyikan lagu ini bersama-sama. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Ingatlah bahwa Tuhan lebih dahulu melayanimu. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Inilah ya Tuhan yang menjadi doa dan kerinduan kami. Melayani Tuhan lebih sungguh. Menjadi pemberita Injil-Mu kepada orang-orang di dekat kami, sampai seluruh bumi pun mengenal Tuhan dan nama Tuhan dipermuliakan. Hamba-Mu sudah selesai berbicara, tapi biarlah kiranya Roh Kudus memateraikan firman Tuhan di dalam hati setiap orang yang mendengarkan. Supaya semua kami di sini berakar, bertumbuh, dan berbuah di dalam nama Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Korintus 9 ayat 7. Ganup na jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur, atap halani paksa, ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada goluhnami, Ham do na mamasu-masu goluhnami, marhitei bagei ni sibere-bere. Ipasirsir Ham do na porlu bani goluhnami, sipanganon ampa parhiouan, sonai age buah ni horjanami pe. Nuan iondoskon hanami do galangannami hu Bamu, na gabe tanda ni tarima kasihnami. Jalo Ham ma galangannami on, romban hubani rosuh ni uhurMu. Pasu-pasu Ham ma homa goluhnami, ase tongtong ibagas malas ni uhur ampa pangarapan hanami mandalani ari-arinami. Tongtong marparguruan bani hata hasintongan in ma goluhnami, ase marhiteihon in, lambin marsangap, janah marmulia goranMu i tanoh on. Marhitei Kristus Jesus, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bannima sagala sipindoonnima humbani Bapa in, marhitei goranKu. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. marsalam-salaman. Kita ucapkan selamat pesta Minggu Inang kepada semua inang. Bapak kepada inang boleh juga menyalam ya. Inang, niombah hubani inang pe boi do marsisalaman. Amen, hupuji Ham Tuhan. Dodingkon, amen, hupuji Ham Tuhan. Ulang lobei hita. Ulang. Amen, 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 hupuji Ham Tuhan. Dodingkon, amen, hupuji Ham Tuhan. Dodingkon, amen, hupuji Ham Tuhan. Dodingkon, amen, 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 hupuji Ham Tuhan. Dodingkon, amen, hupuji Ham Tuhan. Dodingkon, amen, hupuji Ham Tuhan. Dodingkon, amen, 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 hupuji Ham Tuhan. Ya, songon na ihatahon nongkan ai, ulang lobei hita mulak, khusus ni hubani inang haganupan, ulang hita hu darat dah. Halani kita akan merayakan pesta inang pada hari ini. Kepada yang bertugas, tolong dibawa ke sini kue ulang tahunnya.